Keberangkatan kapal pada hari Senin saat ini yaitu kapal Venetian, kapal Glory Mary dan kapal Al Sudais 21. Hari ini tanggal 18 September 2023 pada jam setengah 6 sore. Kita akan menyaksikan detik-detik keberangkatan 3 buah kapal yang akan menuju ke Siau Tagulandang dan ke arah Maluku Utara. Keadaan perairan di Pelabuhan Manado terlihat lautan tampak tenang. Kapal Glory Mary sedang bersiap untuk diberangkatkan ke Tagulandang dan Hulu Siau. Selain kapal yang tujuan ke Tagulandang dan Hulu Siau, ada juga kapal Venetian dan kapal Al Sudais 21. Bersama-sama kita saksikan saja keberangkatan dari ketiga kapal ini. Dan untuk melihat aktivitas kapal di Pelabuhan Manado, subscribe dan bunyikan lonceng. Update setiap minggunya beberapa kapal dari Pelabuhan Manado.到了，到了。Saya belum buat. Kok. Mantap.
Ber. Mana? Oh, itu ah. Hah? Hah? No, ni mudah-mudahan kita hari Jumat. Ada itu. Kasihan. Ayo kan. Tabur begitu. Dia nak fokus. Tak fokus. Okay.